Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Mari kita lanjutkan ta'lim kita, kitab Al-Insaf fi bayani asbabil ikhtilaf. Qala al-muallif, bismillahirrahmanirrahim, qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ani wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Wa ila masyayikhina wa muallimina wa ikhwanina lahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim, rahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minha ikhtilafud dhabti. Di antara wa minha lan iku setengah sangking piro-piro asbab ikhtilafud dhabti utawi bedane ad-dhabti. Ad-dhabti ini ketepatan pengamatan ya. Kalau tidak tepat atau penalaran ya, perbedaan penalaran boleh jadi akan menghasilkan fatwa atau hukum yang berbeda, dan itu terjadi di kalangan para sahabat. Misaluhu tawi contone ikhtilafud dhabti, perbedaan penalaran, maiku hadis ruwang riwayatake Ibnu Umar saking sopo Ibnu Umar anhu saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam min annal mayyita yu'adzabu bibukai ahlihi alaihi. Nah, sesungguhnya mayit itu disiksa dengan ditangisinya oleh keluarganya. Nah, ini kalimatnya seperti itu. Mayit itu disiksa dengan ditangisinya oleh keluarganya. Hadisnya seperti itu, tetapi maknanya bisa beda. Jadi misaluhum marwa Ibnu Umar anhu min annal mayit, ini sudah kesimpulan. Jadi mayit itu disiksa sebab ditangisi oleh keluarganya. Ini pandangan Ibnu Umar. Jadi Ibnu Umar itu punya pandangan bahwa mayit itu kalau ditangisi oleh keluarganya maka mayit itu akan disiksa, sehingga janganlah menangis kalau ada kematian. Nah itu gimana? Faqadat Aisyatu alaihi bi annahu wahmun bi aqdil hadithi ala hadza. Ya. Faqadat mongko memutuskan Aisyatu sapa ibunda Aisyah alaihi ing atase Ibnu Umar bi annahu kelawan sak temene Ibnu Umar wahmun iku keliru, tidak tepat, bi akhdil hadisi kelawan njupuk hadis ala hadza ing atase iki mak. Nah, ora ngono maknane. Ya mosok ana mayit ditangisi keluargane terus disiksa ya. Cara Sayyidina Aisyah wala taziru waziratu wizra ukhra, seseorang tidak akan menanggung dosa orang lain. Sing nangis keluargane kok disiksa, sing mati piye? Wong kan gue amali dhewe-dhewe. Nangis ben nangis gitu. Marro, ini kemudian dijelaskan oleh ibunda. Marro ngliwati Rasulullah sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala yahudiyatin ing atase kuburan wong wedok Yahudi.
ya beki nakang nangis alaiha ing atase Yahudiyah ahluha sapa keluargane Yahudiyah. Faqala mongko ngendika sapa Rasul innahum sak temene keluarga ya bekuna iku padha nangisi sapa keluarga alaiha ing atase Yahudiyah. Wa innaha lan sak temene Yahudiyah tu'adzabu iku sedang disiksa sapa Yahudiyah fi qabriha ing dalem kuburane Yahudiyah. Jadi iku ceritane Kanjeng Nabi pernah melewati sebuah kuburannya orang Yahudi, ya. Orang Yahudi meninggal, kubur, beliau tahu bahwa ini sedang jadi beliau kemudian memberikan statement sing ning omah do tangisan karena meninggalnya orang itu, sing ning kubur mendapat siksa. Jadi ini dua hal yang berbeda, memberikan statement keadaan sing ning kubur disiksa, sing ning omah do tangisan. Bukan kemudian maknane tangisan ini menjadi sebab disiksanya mayit ini, ndak. Itu dua hal yang berbeda. Fadunna mongko nyono sapa Ibnu Umar annal adzaba ing sak temene azab maklulun iku disebabkan menjadi ilat lil bukai maring tangisan. Wandunna lan nyono sapa Ibnu Umar al hukma ing hukum nyono aman ing umum ala kulli mayyitin ing atase saben-saben mayit. Nah, jadi hadis innal mayyita yu'adzabu ya bimani kha ilahi atau bukai ahli saja itu bisa menimbulkan pandangan yang berbeda di antara para sahabat Nabi, ya. Jadi banyak itu kalau saya membaca di majmu'nya Fatawa Ibnu Utsaimin, ya, saya juga membaca kitab-kitabnya Ibnu Utsaimin, Ibnu Bas, ya, itu punya kitab-kitab fatwa yang besar, termasuk fatwa-fatwanya Imam Ibnu Taimiyah itu innal mayyit ya'lamu. Jadi kalau ditangisi mayit itu tahu kalau dia ditangisi dan dia ya ta'alamu, artinya merasa terganggu, bukan berarti disiksa oleh Tuhan karena tangisan, ndak. Jadi ibarat suara tangisan orang yang suara tangisan keluarga itu masuk dalam kubur itu cara wong ngono di dalam kondisi istirahat suaranya berisik koyokan radio sewak, ya, kersak-kersek wok. Alu wong niku dikirimi lagu pop, ya, sing lagu pop atau lagu apa sing mendayu-dayu. Lah iku nak dikirimi bacaan Al-Qur'an, kalimah-kalimah thayyibah iku padha karo Cak Sodik awan-awan layah-layah. Dikirimi lagu sing mendayu-dayu pengantar tidur. Nah, iku enak. Nah, tapi nak ditangisi, wah iku padha karo gembrebek suarane itu bising, ya, menyakitkan. Iku dolapo, ya, karena suasananya berbeda. Jadi ibaratnya begitu. Mereka dengan tangisan keluarga itu mendengar dan itu mengganggu. Karena itu ibarat suara yang bising, berisik, radio sewak, ya. Tapi kalau dikirim doa-doa, lantunan ayat suci Al-Qur'an, kalimah-kalimah thayyibah, iku ibaratnya ning donya dikirimi request, ya, dikirimi lagu-lagu yang enak, pokoknya lagu-lagu pengantar tidur siang atau lagu-lagu yang, ya, nyaman. Nah, itu ibaratnya seperti itu, bukan disiksa semata-mata karena ditangisi, bukan. Wa minha ikhtilafuhum fi illatil hukmi, wa minha lan iku setengah saking asbab
ikhtilafuhum utawi perbedaane sahabat fi illatil hukmi ing dalem illat hukum, alasan hukum. Misaluhu utawi sepadane ikhtilafuhum fi illatil hukmi al-qiyamu iku ngadeg lil jinazati apa lil janazati padha ae. Tidak ada kalimat yang menjadi apa itu permasalahan bolak-balik jadi dibahas itu kecuali kalimat ini ya, bisa jinazah, bisa janazah. Jinazah bisa janazah, maknanya bisa beda-beda. Tetapi yang penting ono sing gendusane tok ora ono mayite. Ya mayit tapi nek genduso. Ruwet. Yes, pokoknya gampang. Wal afsaq itu bikasril jib, yang fasih itu dibaca kasroh. Lil jinazati maring jenazah, maksudnya ono jenazah nek nggone gendosa sing nae dipikul liwat. Faqala qailun kan ono jenazah dipikul ngliwati Kanjeng Nabi. Ketika itu Kanjeng Nabi berdiri, ya. Lah berdirinya Kanjeng Nabi ini ya, karena itu hadisnya banyak. Faqala mau ngendika qailun sapa wong kang ngucap li ta'zimil malaikati krana ngagungno pira-pira malaikat. Krana ono malaikat itu, dadi ku berdiri ku menghormati malaikat itu berarti sik sapa ae sing meninggal. Faya umum mongko umum apa qiyam al mukmina ing wong mukmin wal kafir lan wong kafir. Diumum ana jenazah wong mukmin, ana jenazah wong kafir, ora peduli muslim atau non muslim, ada jenazah kita menghormat. Nah, menghormat itu di mana nih beda-beda. Kowe ngurmati sapa bener? Iku jenazah kafir lho. Orang ngurmati kafir, ngurmati malaikat ta. Ngurmati malaikat dhewe keneng ah. Jadi terus ana meneh wa qala qailun li haulil mauti faya ummuhuma. Orang-orang ngurmati malaikat ya ngurmati karena kematian ini sesuatu yang luar biasa. Jadi kita menghormati adanya peristiwa kematian ini adalah peristiwa dari Allah, merupakan kiamat sugro. Jadi kita menghormatinya itu. Orang semata-mata menghormati jenazah itu, kalau jenazah itu mungkin muslim, mungkin non muslim, itu lemanani ya, lemanani beda-beda. Tapi yang jelas Nabi ketika ada jenazah beliau berdiri. Waqala qailun marra ala Rasulillah bijinazati Yahudiyin, Kanjeng Nabi liwat ing atase Kanjeng Nabi bijanazatin kelawan jenazah Yahudiyin faqoma laha mongko ngendika sapa pokoma mongko jumeneng sapa Kanjeng Nabi laha maring jenazah karohata anta luwa fauqa ra'sihi. Ana sing cerita ngono, kuwatir yen to ngungkuli apa jenazah fauqa ra'sihi ing dhuwure mustakane kepala Nabi fayakhusum mongko ngususake apa iki jenazah utawa mayit al kafira ing kafir. Gak sebab Kanjeng Nabi berdiri iku ben Nabi ora kepalanya tidak diungkuli kan. Jadi wong maknane beda-beda ya. Iku kan jenazah wong non muslim. Nak liwat terus Kanjeng Nabi duduk ora luwih dhuwur. Wah iki sing apa ya, sennya sangat tinggi. Cara bangun masjid dari pokoknya omahe Gusti Allah aja sampai diungkuli karo omah-omah liyane. Aku dhuwur-dhuwur no. Kiwa tengene sudah tingkat 3-4 bingung pengurus masjid. Piye iki? Pokoke omahe Gusti Allah lho, paling dhuwur. Menorone. Dhuwur no. Semangate ngono. Omahe Gusti Allah aja sampe dikalahno. Kagane bar wis dadi ana maneh luwih dhuwur. Ya kadang yang perlu kebijakan-kebijakan seperti itu perlu. Bahkan di Bali itu juga begitu kayaknya ya. Jadi
gedung-gedung itu tidak boleh katanya tingginya harus berapa, tidak boleh ngungkuli apa itu yang kuil-kuil yang dhuwur itu nggak boleh sebagai penghormatan. Tetapi sekali lagi Nabi bahkan ketika itu di Qadisiyah ya di Iran pernah sahabat Qais ya itu ada jenazah itu berdiri padahal itu non muslim. Wih, itu kan jenazah non muslim. Kristen. Kenapa berdiri? Langsung dijawab oleh sahabat Qais, dulu Nabi juga pernah ada jenazah Yahudi, Nabi berdiri. Bahkan kemudian seorang sahabat berteriak, itu jenazah Yahudi wahai Rasul. Nabi kemudian menjawab, alaisat nafsan, bukankah ia juga manusia? Ora padha menusane ya. Jadi sing mati iki ora matine ku kucing. Jadi senajan non muslim ini kita berdiri itu untuk penghormatan. Nek maknani penghormatan niku lek maknani terserah lah. Yang penting Nabi berdiri. Berdiri itu penghormatan. Dene lek maknani itu penghormatan pada malaikat, itu penghormatan pada peristiwa kematian, itu penghormatan karena agar Nabi tidak diungkuli dengan naiknya jenazah tadi, Nabi dalam posisi duduk dan itu lebih rendah, terserah pemaknaannya, tetapi yang jelas Nabi berdiri ketika ada jenazah orang Yahudi dan itu adalah penghormatan. Maka kadang tonggone non muslim meninggal disiarno sing nyiarno masjid anjir tonggo masjid wah geger Jawa ae sing separuh setuju sing separuh ora wah non muslim siarno di masjid siarno ayo leh siarno mati kok. Wah, assalamualaikum sampun meninggal tonggo kita nami niki jam wau mangke disemayamkan niki monggo sing takziah yo oleh ha. Misale ndongakno ora oleh ora mbok Allah maghfir lahu ora. Iku iso geger ya kalau tidak dikondisikan yang baik. Ono niku ya. Tonggone Kristen, masjid nyiarno. Ya mestine kalau melihat ini ya boleh-boleh saja ya. Itu masuk dalam hal yang bersifat sosial mestinya, tidak berkaitan dengan akidah. Wa minha ikhtilafuhum fil jam'i bainal mukhtalafain. Wa minha lan iku setengah saking asbab ikhtilafuhum utawi bedane sahabat fil jam'i ing dalem menggabungkan bainal mukhtalafaini antarane dua hal yang berbeda. Ini juga terjadi perbedaan pendapat. Misaluhu contone jadi menggabungkan sesuatu sing beda-beda. Rakhasa membolehkan Rasulullah sinten Rasulullah fil mut'ati ing dalem nikah mut'ah. Mut'ah itu nikah, bener-bener kata-kata mut'ah itu jangan dimaknai terus negatif. Mut'ah itu bener-bener nikah dan itu bener-bener hadisnya sahih. Oh, gue sih terus lah. Aja ger masuk. Jadi Nabi membolehkan fil mut'ati ing dalam nikah mut'ah ama Khaybar pada tahun Khaybar. Summanaha kemudian melarang sapa Kanjeng Nabi anha saking mut'ah. Summa rakhasa kemudian membolehkan lagi sapa Nabi fiha ing dalam nikah mut'ah ama Autos pada tahun Autos, perang Autos. Summanaha anda kemudian melarang sapa Nabi anda saking nikah mut'ah. Nah, ini persoalannya. Pernah dibolehkan, dilarang. Dibolehkan, dilarang. Nah, saiki nek ana masalah
Dintokno terus dipenging, dintokno terus dipenging. Iku piye kesimpulane? Faqala Ibnu Abbas, monggo ngendika sapa Ibnu Abbas, kanat ana ar-ruksatu apa ruksah liddarurati iku krana darurat. Oh ngene maknane. Dibolehkan karena itu darurat. Wan nahyu lan nahi lingkida darurah krana enteke habise darurat. Boleh itu alasannya adalah darurat. Lah tidak boleh ya nak wis ora darurat, ngono kesimpulane. Lho, nak ngono apa ngono? Lah terus piye? Wal hukmu baqin ala dzalik. Ya iki lho. Wal hukmu utawi hukum kira rada sensitif iki. Baqin iku tetep ala dzalika ing atase mengkono. Ruksah lid-darurah nahi lingkida iddaru. Hukume piye? Hukume ya ngono. Ajek niku nak darurat diperbolehkan, nak wis ora darurat ya ora oleh. Sampai saat ini. Hukume ya ngono, ya ngono. Pokoknya hukumnya ya ngono. Aja diwaklani. Nanti nak darurat oleh, nak wis ora darurat ya ora oleh. Nyatane biar Nabi membolehkan terus melarang, membolehkan, melarang. Artinya sahih. Oh, iku nak Ibnu Abbas berarti ilate ngono. Wa qalal jumhur, gitu beda. Ternyata lek manane beda-beda. Ini kita sama ahli sunnah loh ya. Oh, seorang bakas tetangga sebelah lagi. Ini sesama ahli sunnah saja berbeda. Jelas Ibnu Abbas mengatakan, jadi iku mau krana darurat oleh ora oleh nek wis ora darurat. Ning jumhur ora. Kanat ar-rukhsah ibahah ora. Rukhsah itu artinya boleh. Jadi dibolehkan. Lah kok dilarang? Wa nahyu naskhon laha. Terus pelarangan itu berarti menasah apa yang dulu dibolehkan. Berarti terus saiki ya wis dinasah ya dilarang. Ngono ya. Dan kalian dipaksa mengikuti yang ini. Kalau mengikuti yang pertama kan dituduh tetangga sebelah. Iya. Allah alam ya. Jadi bagaimanapun, apalagi kalau kita teliti sebetulnya tidak sengeri, tidak sejahat, karena itu nikah, bukan zina loh ya. Mut'ah itu nikah, bukan zina sekali lagi, dan itu ada syarat-syarat tertentu khusus dan juga ketat. Adapun kemudian itu disalahgunakan, kabeh perkara anggere disalahgunakan ya dadi ora karu-karuan. Sebetulnya begitu ya, sehingga jangan alergi dulu dengan kata-kata mut'ah kemudian terus menganggap Syiah misalnya. Ini seperti itu ya. Ulul alam harus terus-terus lagi. Ada yang jeruk-jeruk no. Jumhur nah, berarti ketika boleh itu adalah hukume, ketika rukhsah itu hukume boleh, ketika dilarang itu berarti nasah. Jadi hukume larangan itu menasah apa yang dulu dibolehkan. Berarti sekarang ya wis sampai ila yaumil qiyamah tidak boleh. Orang sambut itu ada Ibnu Abbas mau ora. Coba ya. Sensi ya. Allah. Misalun akhor utawi contoh yang lain. Nah nyegah Rasulullah sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anistiqbalil kiblati saking madhep kiblat fil istinja'i ing dalem istinja. Nabi pernah melarang kalau kita istinja jangan menghadap kiblat. Fadhahaba qaumun mongko padha fadhahaba artine berpendapat, berkeyakinan, bermadhab sapa kaum ila umumi hadzal
hukmi maring umume iki hukum wa dhahaba ila kaunihi wa kaunihi lan anane hadzal hukmi ghairu mansukhin iku ora dinasakh. Nabi nglarang pokoknya madhep kiblat dilarang. Jadi ana panitia masjid gawe jedeng gawe madhep kiblat. Wah diprotes karo liya. Iki kepiye iki? Wah gawe WC madhep kiblat. Wah ora sesuai iku. Wah iki ya. Tetapi di mau Waro'ahu Jabir, nah ini ada persaksian. Waro'alan pernah melihat hu ing Kanjeng Rasul Jabir sopo Jabir melihat Kanjeng Rasul ya bulu kale apa iku buang air kecil sopo Rasul qabla an yutawafa sadurunge yen to den sedani sopo Rasul bi amin kelawan 1 tahun. Kanjeng Nabi itu sebelum beliau meninggal, kira-kira 1 tahun sebelum meninggal, aku tahu roh Kanjeng Nabi iku buang air kecil iku mustaqbilal kiblati khale madhep kiblat. Kanjeng Nabi tahu madhep kiblat, tahu roh dhewe kok. Iki kesaksiane Jabir. Loh, iki piye iki ana 2 katian bertentangan, yang satu naha, yang satu melihat. Faradda bihi qaulahum fadhaba illa annahu nasakha utawa naskhun lin nahyil mutaqaddim. Fadhaba mongko berpendapat sapa Jabir illa annahu maring sak temene nahyu ila annahu maring sak temene istiqbalul qiblah iku naskhun nasah lin nahyi maring larangan al mutaqaddimi sing berarti asale dilarang terus malah oleh sebab Kanjeng Nabi pernah buang air kecil menghadap kiblat. Bahkan Jabir menghitung itu 1 tahun sebelum beliau meninggal. Saya pernah melihat. Nah, terus berarti iku menasah, nah ono oleh. Nah, sing liyane wa ono meneh waro alan melihat hu ing Kanjeng Nabi Ibnu Umar sapa Ibnu Umar melihat hu ing Kanjeng Nabi qadha hale nekani sapa Kanjeng Nabi hajatahu ing hajate Nabi mustadbirul kiblati hale ngungkuri kiblat tapi mustaqbilas sami madhep Sam. Faradda mongko menolak sapa Ibnu Umar bihi kelawan istidbarul kiblah wastiqbalus sam qaulahum ing pendapate sing pertama mau bahwa hukumnya berlanjut terus tidak ada nasah. Ada dua kesaksian, yang pertama dari Jabir, yang kedua dari Ibnu Umar bahwa Nabi itu menghadap Sam. Padahal kan tidak boleh menghadap kiblat, ora oleh ngungkuri kiblat, tapi Nabi pernah juga mengungkuri kiblat madhep Sam. Nah, pendapat yang ketiga wa jama'alan ngumpulake kaumun sapa kaum bainar riwayataini antarane 2 riwayat terus dijadikan satu. Fadhaba mongko berpendapat as-Sa'biyu sapa Imam Sa'bi wa ghairu lan liyane Sa'bi illa annan nahya maring sak temene larangan mukhtasun iku khusus bisakhra'i ing dalem ora-ora ing dalem nggon sing padang ya ora ana aling-alinge. Fa idza kana mongko nalikane ana apa tempat iku fil marahidi ing dalem pira-pira mirhat artinya kamar mandi jedingan WC fala ba'sa mongko ora ana dosa iku maujud bistiqbali kelawan madhep kiblat sik wal istidbari lan ngungkuri. Nek ora-ora di tanah lapang ya itu ndak boleh, tapi kalau itu sudah di tempat bangunan ya itu boleh sik madhep kiblat, sik ora madhep, sik ngungkuri kiblat. Ya ono pendapat sing ngono. Pendapat yang pertama tadi kekeh, ndak itu umum, larangan itu umum tidak dinasah. Pendapat Ibnu Umar dan pendapat Jabir dinasah karena saya melihat sendiri. Pendapat Sa'bi
ditapsil ya, nek nggone ora-ora ora oleh, nek nggone bangunan tertutup boleh. Wa dzaba qaumun wa namna ila annal qaula amun muhkamun. Wa dzaba lan pendapat kaumun sapa sijine kaum ila annal qaula maring sak temene qaul iki menguatkan pendapat pertama, amun iku umum, muhkamun dan muhkam. Pendapat yang pertama tadi umum bahwa Nabi melarang dan itu muhkam, kokoh. Wal fi'lu lan utawi perbuatane Kanjeng Nabi yahtamilu iku memper kaunuhu iku onone fi'il khoson apa kaunuhu iku onone apa kaunuhu anane fi'il khoson iku khusus bin Nabi ketahuan Kanjeng Nabi. Lo larangan itu jelas, adapun Nabi berbuat seperti itu kan ya mungkin ada sesuatu atau itu mungkin khusus untuk Nabi ya, iki mulai khusus ya, dimaknai khusus. Fala yantahidu mongko ora ai koma mane intahadha itu koma. Fala yantahidu mongko ora jumenengi apa fi'lun Nabi nasikhon iku menasah wala mukhassison lan ora juga menakh. Jadi apa yang dilakukan Nabi itu bukan menasah juga bukan menaksis. Jadi perbuatan Nabi itu memper sehingga larangan tetap berlaku. Itu beda-beda akhirnya ya, akhirnya beda-beda dalam hal masalah istiqbalul kiblah fil istinja. Umume kita itu biasanya ya kalau dalam fikih Syafi'i itu ya yang kita pegang ini ya orang nggone ora-ora menurut Sa'bi ini ya kompromi tadi al-jam'u itu kompromi. Jadi ya kalau di tanah lapang ning ora-ora ning sawah ning pinggir kali iku luru nek kaline madhep anu carane piye wis pokoke sebisa mungkin ya. Ora mantuk madhep kiblat, ngungkuri kiblat, madhep bulan, madhep srengenge. Madhep bulan, madhep srengenge mosok dhuwur. Ya, tapi kalau itu berada di bangunan ya, di WC itu boleh. Seperti itu. Sekali lagi ini menjadi perbedaan sudah di zaman sahabat. Diteruskan oleh para tabi'in. Wabil jumlah kesimpulannya fakhtalafat madhahibu ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam. Beda-beda apa pira-pira madhabe pira-pira sahabate Kanjeng Nabi. Jadi kita mengenal madhab pertama kali itu sudah pada zaman atau era sahabat. Jadi madhab itu tidak dimulai dengan madhab 4, Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali. Madhab itu sudah dimulai dari sahabat. Mereka bersumber dari orang yang sama, mereka bersumber dari Nabi langsung, tetapi pemaknaan dari apa yang disampaikan Nabi itu difahami berbeda-beda oleh generasi pertama. Ya, murid langsungnya Kanjeng Nabi saja berbeda pandangan. Tuh. Wa akhadha anhum at-tabi'un, kemudian diambil dari para sahabat ini oleh tabi'in kulla wahidin masing-masing matayassara lahu ya, mana yang mudah, mana yang gampang. Semua ilmu-ilmu sahabat ini diserap oleh para tabi'in. Hafido ya, mas sami'a min hadisi Rasulillah wa madzahibas sahabati, maka para tabi'in menjaga apa yang didengar dari hadis-hadis Rasul dan juga menjaga dari madhab-madhabnya sahabat wa aqolaha
amsaka, dan mereka memegang teguh hadis Nabi dan pandangan para sahabat. Jadi diteruskan oleh tabiin, riwayat-riwayat sahabat ini diteruskan tabiin. Kalau dari sahabat itu berbeda-beda, tentu turun ke tabiin juga berbeda-beda. Wa jama'a al-mukhtalafa ala ma tayassara lahu. Para tabiin berusaha mengumpulkan apa yang diperselisihkan, dikumpulkan dengan cara yang mudah. Jadi mana yang berbeda-beda kemudian dikoreksi, dikumpulkan, warajjaha ba'dal aqwali ala ba'din, ya. Kemudian istilahnya diklasifikasi, disortir, ya. Oh, ini yang kuat, ya, ngerojehake, menguatkan ing sebagian pira-pira pandangane sahabat ala badin ing atase sebagian. Wa mahalla fi nadrihim ba'dul aqwali wa in kana ma'thuran an kibaris sahabati. Wa mahalla idmahalla iki apa idmahalla berarti sing tambahane ku alif, tambahan berikutnya mim, karena huruf ziyadah itu uwaisan hal tanam, berarti aslinya itu dot ha lam dohlun. Dohlun itu artinya cetek utawa banyune sithik, cetek, dangkal. Wad mahallalan dadi lemah, menjadi dangkal fi nadrihim ing dalam pandangane tabiin apa ba'dul ahwali sebagian pira-pira pendapate sahabat wa ingkana lan senajan ana apa ba'dul aqwal ma'thuron iku diambil langsung an kibaris sahabati saking penggedene sahabat. Jadi tabiin nanti juga mengklasifikasi pandangan-pandangan sahabat itu. Kalau misalnya lemah, ya tidak dipakai. Kal madhabil ma'thuri an Umar, seperti madhab yang ma'thur dari Sayyidina Umar wa Ibni Mas'ud lan Ibnu Mas'ud. Jadi madhabnya Sayyidina Umar dan madhabnya Ibnu Mas'ud fi tayammumil junubi ing dalam tayamume wong sing junub. Jadi menurut pendapat Sayyidina Umar dan diikuti oleh Ibnu Mas'ud, orang yang junub itu tidak boleh tayamum ketika tidak ada air. Artinya junub iku ya kudune sucine iku nak nganggo banyu adus. Ora iso junub kok nganggo tayamum. Tayamum kan mek wajah karo rai, nak dinggo ganti wuduk sih masuk akal, nak dinggo ganti adus wah kurang iku ora oleh. Ya, cara pendapat Sayyidina Umar itu begitu, ya itu masyhur itu. Jadi orang junub ketika tidak ada air maka tidak boleh tayamum. Ya ngenteni nak wis ana banyu. Jadi dia ya qodok salate, misalnya salat ya likurbatil waktu ya. Kalau pendapat lain kan ndak, ya rano banyu ya tayamum. Kalau Sayyidina Umar ndak, tayamum itu hanya pengganti wudhu, bukan pengganti mandi. Lha iku ana ayat wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa minkum minal ghaiti aw lamastumun nisaa fa lam tajidu ma'am fatayammamu sa'idan thayyiba. Sayyidina Umar menghadapi ayat itu menganggap bahwa lamastumun nisa itu artinya menyentuh, bukan junub, ya, makanya jadi itu bukan ayat orang junub boleh tayamum, tidak. Itu Umar ngono. Ndak, lamastumun nisa itu seperti yang diikuti madzhab Syafi'i ya. Kalau selain madzhab Syafi'i kan lamastumun nisa itu artinya junub, artinya berhubungan suami istri. Tapi kalau madzhab Syafi'i lamastumun nisa itu ya menyentuh perempuan. Itu yang
Itu dari Sayyidina Umar itu. Sayyidina Umar kekeh pandangannya bahwa orang yang junub itu tidak boleh tayamum meskipun tidak ada air. Itu aja beda sampai sejauh itu. Itu kan kemarin bahkan wis dikandani kan karo Yasir lho, biyen tau ono hadis ora iso. Ora tak tau tampa hadis semi. Umar kan kenceng ora iso, ora ngadil aku karo ke. Lho biyen aku tau gulung-gulung ngasih kok. Perkara junub ora ana banyu aku terus gulung-gulung wong rumah aku gentine adus iku nak tayamum kudunan tayamumnya gulung-gulung. Wari-kari dungu Kanjeng Nabi dikon cukup jenenge tayamum ya tayamum yaiku ngusap wajah dan tangan. Berarti kan iku jelas waktu iku aku junub kok. Itu Umar jera gelem ora iso. Ora iku biyen keliru. Jadi Sayyidina Umar itu kokoh ya memegang pendapat itu. Itu sahabat itu ada yang begitu ya. Nah itu ketika di tangan tabiin mungkin diklarifikasi lagi kira-kira. Nah, oh yang ini kita kok meskipun ini dari Sayyidina Umar, tapi karena banyaknya hadis, ini, nanti mau wabn marfi tayamul ju'ub idmahalla mongko cedangkal indahum mungguwe tabiin lima krono hadis istafado sing akeh to melimpah apa minal akadisi saking akadis an Ammar wa Imran bin Husain. Karena banyaknya hadis-hadis yang membolehkan orang yang junub tayamum, maka madhabnya Sayyidina Umar dan madhabnya Ibnu Mas'ud oleh sebagian tabi'in ini tidak dipakai ya, tapi bisa juga mungkin dipakai oleh yang lain. Wa ghairihima lan liyane Imran ibnu Husain fa indan dalika mongko nalikane mengkono sara dadi sapa likulin alimun min ulama ittabiin madsara likulli alimin min ulama ittabiin mongko dadi maring saben-saben wong alim saking ulama tabiin ikut madhabun madhab ala khiyalihi ngatasi ngersane likulli alimin min ulama'it tabi'in. Jadi akhirnya masing-masing dari tabi'in ini pemilik madhab ya, menjadi pemilik madhab dari fase para tabi'in. Wan tasoba fi kulli baladin lan jumeneng ing dalam saben-saben negara imamun sapa imam di kalangan tabiin, kemudian di kalangan para alim-alim tabiin, kemudian jadilah madhab ya di hadapan mereka, kemudian di setiap negeri bertampillah imam-imam seperti mislu Sa'id ibnul Musayyab, Salim ibnu Abdullah ibnu Umar ini di Madinah. Wa ba'dauma setelah mereka Az-Zuhri, Qadhi Yahya bin Sa'id, Rubai'ah ibnu Abdurrahman fiha masih di Madinah. Wa Atha bin Abi Rabbah, ada Atha bin Abi Rabbah di Makkah, Ibrahim An-Nakhai wa Sa'bi di Kufah, ada Ibrahim An-Nakhai dan Sa'bi, wal Hasan Al-Basri di Basrah, wa Tawus bin Kisan di Yaman, wa Mahkul di Sam. Fa adma'a mongko gawe ngorong Allah sapa Allah akbadan ing pira-pira ati ila ulumihim maring ulume para tabiin. Artinya Allah menjadikan masyarakat ini haus akan ilmunya para tabiin sehingga kemudian mereka menyauk ilmu para tabiin. Faraghibu fiha mongko padha seneng sapa akbad fiha ing dalem ulama-ulama ini ya ulumim faraghibu fiha wa akhaddu anhum ing dalem napa iki mau faraghibu mongko padha seneng sapa kaum maksudnya ngono ya fiha ing dalem ulum ya ulumuhum ilmunya para tabiin. Wa akhaddu lan padha mengambil sapa kaum anhum saking tabiin al hadisa ing hadis wa fatwa sahabah dan fatwa sahabat wa aqawilahum dan pandangan sahabat wa madzhabibaha ulail ulama dan madhab
ulama-ulama tabi'in ini wa tahqiqatahum dan tahqiqan mereka, penelitian mereka min indi anfusihim dari para tabi'in. Wastafta minhum al mustaftun lan padha njaluk fatwa minhum sanging kaum minhum sanging tabi'in al mustaftun sapa pira-pira kang padha njaluk fatwa. Wadarat lan berlakulah al masailu pira-pira permasalahan bainahum ing dalem antarane tabi'in wa rufiat lan diangkat ilaihim naring para tabi'in al aqdiyatu apa pira-pira putusan. Jadi akhirnya eranya berganti pada era tabi'in ya, mereka meneruskan era sahabat dalam mentradisikan, mengembangkan, melestarikan hadis Nabi, pandangan sahabat dan kemudian diterima lagi oleh generasi berikutnya. Demikian summa qala wa kana Sa'id ibnul Musayyab wa Ibrahim an-Nakhai wa amsaluhuma jama'u abwabal fiqhi ajma'aha wallahu a'lam bis-shawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.